kab tej no rov no mas nws los tag mas lub voj nyob no ntawm tus txiv. Ua dua, ua dua, ua dua. Khi dua mog. Nws los tsuj mas nws tsuj kiag tus txiv plam plam mas lub voj khi mas lub voj yog soo no soo ko tau dai vias no. Lub voj no twb tsis yog lub voj soo ees. Được hết. Cái này nó chăn để ở đây thôi, hiểu chưa? Hả? Nó chỉ buộc chăn để ở đây thôi, các đồng chí. Lại một phát vào mắt thì ai ngu như thế. Hiểu chưa? Đấy. Đúng rồi, chính nó đấy. Chính xác nó đấy. Mình phải làm có bài một tí. Hiểu chưa? Nhưng mà cái dây có chắc không ấy? Cái dây nó không đảm bảo mấy, cái dây này cước cơ. Con gà nó rú hai phát mẹ dây tuột luôn, đứt luôn. Tao chẳng qua tao làm thế này để làm thử. Làm thử để anh em biết làm ấy. Đấy là đang làm máu thôi chứ gì? Đấy, làm máu thôi, ai làm thật. À, tưởng làm thật chứ. Nhưng mà cái này nó ngắn quá. Phải cho dài một tí. Cho vào đây. Đấy, nhưng mà cái dây này nó phải thẳng tưng xuống đây, xong rồi vòng đây. Xong mà con gà nó làm một phát đây. Đấy. Ủa, mày cần thế này gì? Mạnh thế cơ. Làm gì, cái này nó, tao làm chơi chơi yếu yếu thôi. Chứ mày đâu. Chuab mới chuab puas dab tag. Chuab tej pav luaj no. Chuab tej pav luaj no mas kuas txhais nrob npeeg nrob npeeg li mas. Thế lại đó cái cọc kia không chắc thì sao? Hả? Cái cọc kia lại đó không chắc thì. Cái cọc nào? Cái cọc này, cái cọc này đó không chắc lại nhổ cái cọc ra thì sao? Đừng có nhổ ra cái cọc này, ví dụ như ông đóng dài bàn này xuống dưới đất làm gì mà nhổ ra được, cái này nó chỉ tích ra này thôi. Cái này bây giờ đã ví dụ như cái cọc bế như thế này mày cái to thế. Tsis tau a. Mas kuv lub no mas haj yog ib kiểu cuab khiav nej xwb os. Mas muaj ib kiểu cuab no thiab, muaj ib kiểu cuab mas cuab plis nyob no. Muaj ib kiểu cuab mas cuab plis nyob no, muaj ib kiểu cuab mas cuab qhob no. Còn dao đi đâu? Thế. Muaj ib kiểu cuab mas mus cuab plis nyob, ví dụ như txoj kab plis los no los mas koj cuab qhov no xwb. Lub qhov mas yus khab lub qhov vuas no xwb, luaj no xwb. Mas koj muab cov av no ua tshiab tag li mas koj muab ib tug kauj ko txhom ntawm qhov no hauv no. Ua kiag na ces thiaj zoo kav fiv ces tias nrov YouTube ntag. Peb hnub nrov npe tus npawg Zeb tuaj. Mas nyob no mas nej tsis tau paub cuab ntau. Ntawm no kuv tus phooj ywg Zeb tuaj mus cuab plis thiab cuab qaib qus na. Nej saib os. Txawv tshaj plaws, tau pom na. Cov no mas raug kuv ib leeg kuv thiaj paub cuab xwb na. Yog kawg, yog kawg, yog kawg. Nyob no mas vim yus cuab ntawm tej kev nyooj tej mas tus plis tsis, tus plis tsis ceeb faj. Mas yog kuv yog cuab qhaub xwb thiab. Cuab qhaub tej rab luaj niam khi nkaus ko taw de siab sib pus. Tsis yog, kuv hais cuab qhaub mas cuab plis mas yog cuab xo hlau rau no. Mas lub voj mas nyob no, ví dụ như lub voj mas lub voj ho tsis ua xim nyob lub no, lub voj mas ua voj zoo no. Tus no ua kawm tiag, kawm tiag, puas yus npaj xwb. Lub voj mas yog ua voj zoo no. Yog ob toj hlua. Lub voj mas kuv tso saum no xwb. Tso saum no mas kuv xuas tias av npog kiag no xwb. Npog kiag no tag mas. Saib, cuab plis los cuab xo los cuab tsis? Saib ze ze no thiaj pom. Niam hluas ub ni tej xwb. Xo hlau ne, xo hlau tej mas tsis plis. Tias mas cuab no mas lub qhov khab toj toj no hauv mas ví dụ nyob li ko tus riag nyob sab tim no tuaj. Tus riag no, tus riag nyob puag hauv no tas, mas koj muab ib tus ntses chob rau no. Tus ntses chob no mas, tus ntses chob no mas tus ntses twb yog tus riag koj xyuas. Mas yus cas mas cas sab nraum no, cas sab no twb tau mas tus ntses nyob no mas tus plis los rub no mas rub no mas yus tus riag nyob no ne, yus tso tus riag no mas tus plis rub tus plis nqes hauv mas no plam mas lub voj no tej soo khi tus plis dai saud. Dai tus plis caj dab. Nws cai taub hau no noj no mas. Koj xyuas tau. Tus ntses ne, muaj tus ntses, muaj Muab tus ntses tso kiag no mas khi kiag mas cov dai tus plis saud mas yog xob hlau tus plis twb txiav tsis tu. Tau paub tau. Mas lawv muaj ib kiam mas lawv cuab no. Ib kiam peb ib yam lawv cuab ni. Yog cuab muaj npaij cuab ni thiaj li, yuav ua lub voj ni mas nws thiaj zoo sai. Lub voj thiaj zoo sai puas yog? Lub voj mas yeej yuav ua li ko. Mas yog tias yus ua si mas yus ua nyob no. Lub voj mas thiaj zoo sai. Mas tsis yog npawg Hu, koj txhob tso lub voj tau no, koj txhob tso lub voj tau ntawm tus pav no, koj tso lub voj ntawm tus pav no mas thaum nws mag zoo mas nws zoo tus pav xwb, mas tus plis nws dim nws lawm. Tsis yog, khi txhawm kuv tau xyaw tus pav sav. Neb ko mas nws tsis nti nws dim ne. Cuab ntau nyias kuv paub cuab lawm. Lawv muaj ib co mas lawv cuab, lawv muaj ib co mas lawv muab tus qhaub ua.